Yua dah kơ pul gơmơi hmâo pơmă. Mơsĕ anŭn mĕt wa ayŏng adơi ƀôn lan anih ta čĕ ah. Ta ƀuh ƀơi lŏn ala anai lu mơta tơlơi rŭng răng. Tơlơi kâo kơčưm. Ră ruai. Khai nanao, pơdah nanao. Tơm čô djai, tơm čô hơdip, tơm čô arăng mă krư̆, tơm čô ñu pia kơ lĕ, tơm čô ñu mŭt kơ lĕ gah tơpul Yuan kiă kriê. Anŭn kah ta thâo. Anŭn tơ kâo ruai lu wơ̆t laih ayŏng adơi ta hlâo đah huĭ đah ngă sat kơ mŭt gah tơpul Yuan dơ̆ng mơ̆. Ƀu či dŏ pơ rơngiao. Anŭn năt laih pap ñe tơgơ̆. Anŭn tơdơi abih bang bruă arăng plah kơđi, arăng kơ pơtlaih ăt dŏ pap ñe mơ̆, ană tring plơi pla. Ƀing ih anăm rŭng răng ôh. Tui kâo hmâo lĕ anai kơ dŏ hă anih anăm nao pơdih nao pơ anai ôh. Yua anŭn. Anŭn ră anai lu ƀing kơnuk kơna ƀing Yuan klin ñu plư kơ ta kiăng pơsoh dăng ta mơ̆. Yua anŭn. Yua anŭn mĕt wa ayŏng adơi ƀôn lan ta ƀuh hiư̆m pă ta ƀuh ră anai. Yua ta ƀuh ră anai abih bang tơlơi hơdip kơ ană mơnuih ta ră anai. Ta khŏm thâo klă kơ tơlơi anai. Tơlơi pơkah phung kơ tŭ yua. Yua anŭn. Anŭn tơlơi kâo ruai anai, tar ƀar anih ta ƀar kwar kiăng ta thâo kơ tơlơi đaŏ kơ bruă ngă. Tơdah tơlơi đaŏ ta ƀu pơdah ôh bruă ngă jing ƀu tŭ yua ôh mĕt wa ayŏng adơi ah. Yua dah hrơi anai rĭm mơnit mông arăng tơ mă bruă. Laih dơ̆ng wơ̆t pơ čar rơngiao. Tơdah ñu nao ƀơi anih tơpul djă bruă ñu thâo, tơm ƀing djă bruă kơ ñu thâo. Ƀing tơm ƀing ană, ƀing djă ayŏng adơi ta mơ̆ dŏ čar rơngiao. Ñu ƀu thâo hyu pơ dih hyu pơ anai lu kơ hiăp ƀing čar ayŏng adơi plơi pla ta dŏ čar rơngiao dih. Đa kơ dŏ mơ̆ng tơlơi thôn quê. Đa kơ dŏ mă mă bruă, sa mă bruă guah tlâo, guah tlâo đôč tăm năng tơbưp anŭn rơgăp kơ anŭn tleh mơ̆ ñu tơ ñu bưp. Đa dŏ ti ƀang anai, đa dŏ ti ƀang dih. Mă mơ̆n anŭn anai, tơ ñu pơkah dăng phung dăng tơ ñu mơ̆. Đa lĕ tơpul anai djơ̆, đa lĕ tơpul anai djơ̆. Samơ̆ kiăng tơ kơ ƀuh, kiăng tơ kơ thâo mĕt wa ayŏng adơi ƀôn lan ah. Tơpul ti tŭ, tơpul tŭ yua dah pô ană anih ataih mơ̆ng ti ƀang ta ƀu ti ƀu ôh. Samơ̆ khŏm nao bĕ ha jơlan dih, tơpul dih, tơpul dih. Ta hmâo hil ôh tơpul abih bang bruă ha jơlan anai, anai hiam, pơtlaih ană plơi pla sel. Yua anŭn. Nao pơdah kơ abih bang bruă hơget kơnuk kơna Yuan mơ̆ ngă kơ ta. Hơget kơnuk kơna ƀing Yuan cộng sản ñu plư ayŏng adơi ta plơi pla ta dŏ čar rơngiao dih. Ră anai. Tui kâo hmư̆ ayŏng adơi plơi pla ta dŏ čar Mi dih. Kâo hmư̆ ruai. Tui Siu Kim, ñu nao pơ čar Mi dih ñu hmâo hiư̆m plư arăng ôh. Pô sang jơnum, ană čư̆ ta ñu kăn nao lŏ mơ̆. Samơ̆ lu mơ̆ ayŏng adơi ta mŭt nao tơ ñu kah Siu Kim. Yua anŭn, yua hơget tơ anŭn. Anŭn ta ƀuh yua mơ̆ng prăk mĕt wa ayŏng adơi ƀôn lan. Mă mơ̆ng ta mŭt tơ anŭn anai ta kah phung gơ̆p ta. Yua anŭn. Ƀing đaŏ soh lĕ, wơ̆t pơ anih lŏn čar Việt Nam kar kaĭ mơ̆. Pơkah anai pơphung tơdruă. Anŭn kâo pơmĭn lăng mĕt wa ayŏng adơi ta ƀuh hŏ, tơlơi đaŏ, kơ abih bang ta thâo klă tơlơi anai. Ƀing ih thâo pơñen ƀuh klă. Pô pơhiăp Ơi Adai, Khua Yêsu Krist ñu hmâo lĕ. Hră hơget ta thâo ta mơ̆n mơ̆ ñu laĭ ñu. Hră Luk čih, Yuan iâu lĕ Luka. Črăn 11, jơlan 17. Anŭn ayŏng adơi ta lăng ta ƀuh klă. Lŏn čar ƀơi ñu lĕ pơkah phung, pơkah tơdruă. Lŏn čar anŭn ñu či bưp tơlơi răm rai. Anai hiư̆m pă tơlơi đaŏ ta. Ta pơdơ̆ng pơkah ta phung, lĕ pơhil tơdruă. Añ hmâo tơlơi rơngai mơ̆n añ. Ră anai abih bang bruă mơta pô pơhiăp, pô pơhiăp Ơi Adai, mơta Ơi Adai ñu hmâo kơmleh mơ̆ng kơ ta ôh. Anai čơrê bĕ yua hret ah, ƀing ta dŏ tơnap tap. Khă dah ih dŏ mơ̆ng čư̆, khă dah ih dŏ mơ̆ng sang krư̆, tăp năng ih dŏ pơdlê tlâo. Tơlơi anai yơh, Ơi Adai dŏ mbĭt ngăm, ta samơ̆ abih bang bruă ta, ta ƀu lăng ôh gơ̆, ta kơnơ̆ng lăng ƀơi anăp lăn, jing ta hmâo tơlơi rŭng răng lu. Tơdah ta thâo lăng ƀu pơhiăp Ơi Adai, ta lăng ƀơi anăp dih, lăng anăp anăp, anăm lăng mơnuih ring gah ôh. Tơlơi anŭn jing hmâo tơlơi tui kơ ta pô. Yua anŭn. Anŭn mơ̆ng anai kâo hơ̆k mơak mĕt wa ayŏng adơi ƀôn lan ah. Abih bang mơ̆ng ƀing pôl djă bruă prŏng. Arăng hmâo pơdah phúc trình. Tơlơi hră mơar, tơlơi kơnuk kơna arăng jăm ƀuah kơnuk kơna kơ Yuan anai. Kiăng ñu plih, kiăng ñu thâo čum, tŭ čum kơ ană mơnuih, Kiăng thâo brơi rơngai kơ tơlơi đaŏ kơ ană Jrai brơi djơ̆ ret. Wơ̆t ƀing pôl Yuan kiăng rơkâo hăng tơlơi gêh găl. Wơ̆t ƀing kơnuk kơna, wơ̆t ƀing ană plơi pla, ƀun rin anih ta jĕ, Yuan iâu dân oan, ƀing mă lŏn ala gơ̆, ƀing mă lŏn sang gơ̆, ñu krư̆ kiăng gơ̆ hmâo tơlơi rơngai mơ̆n. Yua dah abih bang kiaŏ tui tơlơi phiăn quốc tế, lu wơ̆t tuyên ngôn độc lập ñu hmâo laih, ñu hmâo ră laih. Hô hơdip hlâo dih, ñu hmâo lĕ mơ̆n. Abih bang kơnung djuai mơnuih, hơdip khŏm hmâo tơlơi dơ̆ng tŭ mơdơr. Ƀu hmâo pô hlơi ôh mă đuaĭ hĭ tơlơi hơdip anŭn. Hô đŏk anŭn. Yuan pia tuyên ngôn độc lập. Ñu lĕ tất cả mọi người sinh ra đều có tự do và bình đẳng. Anŭn ñu lĕ. Ƀu hmâo pô hlơi chiếm đoạt pô hlơi ôh. Samơ̆ hiư̆m pă kơ đảng cộng sản anai ñu tơm hiư̆m pă. Tơƀuh. Ñu ngă djơ̆ mơ̆ng tơlơi anŭn. Ƀu hmâo tơlơi djơ̆. Yua anŭn ră anai arăng tŭ mă bruă kơ ñu met wa ayŏng adơi ƀôn lan ah. Arăng pơkra kơđi, arăng khŏm pơtlaih kơ abih bang bruă kơ ñu ngă. Dăng Yuan ñu hơnai pơ dăng tơpul quốc hội tơ ñu anai. Prăp met kăp anai đại hội 13 anai, ăt dŏ ñu rŭng răng pơkah phung mơ̆n. Tơlơi ñu pơkah anŭn kơnơ̆ng brŭng kơ ñu pô, pơtlaih kơ lŏn čar ñu pô mơ̆n či čơtlưh. Met wa ayŏng adơi ƀôn lan. Anŭn tơlơi anai ta đaŏ, ta thâo laih, yua ƀing ñu lŏn ala ñu ƀu thâo tơlơi anai. Anŭn ñu pơsua ñu pơkah, tơlơi anŭn čơtlưh kơ ñu pô. Pơ ayŏng adơi ƀôn lan ta lĕ, ƀing ană Jrai pĕ yua hĕ ta, ta yua, kơ yua hăng tơlơi đaŏ ih, ta hmâo djă phao kơtuang, ta hmâo djă thŏng rơbŏk ôh. Ta rơkâo hăng tơlơi đaŏ. Samơ̆ hiư̆m pă tơlơi đaŏ, tơ ta lăng amăng boh hiăp Ơi Adai, ñu pơhrăm kâo lĕ rĭm čô ta, hiư̆m ta ƀuh. Hră Luk kơ̆t ñu lĕ. Hră Luk jơlan 11, črăn 11, jơlan 17. Brơi ta thâo kơ tơlơi anai, ta đŏk ta thâo. Ñu lĕ anih ƀơi, lŏn čar ƀơi hmâo pơkah phung. Pơkah tơdruă, lŏn čar kơ ñu pô. Pô lŏn čar anŭn yơh sơ răm rai. Yua anŭn. Mơsĕ tơ anŭn met wa ayŏng adơi ƀôn lan ah. Abih bang tơlơi anai kiăng ta thâo klă, ƀĭt ta anăm lăng mơnuih ring gah, tơlơi ta bruă ngă, kơ̆t jang jai hơdip ta kơ anai hăng tơlơi tơpă. Yua dah ta hơdip lăn ala hơdip jang jai đĭ hmâo hơdip nanao. Wơ̆t kâo wơ̆t ih. Yua anŭn. Ta anăm lăng pơčư̆ ƀôdah lăng ia, ta lăng mă sa jơlan Ơi Adai. Laih ta lăng hăng tơlơi khăp, ta lăng lŏn čar ta pô, sang anŏ ană biă pô plơi pla kơ ta pô. Anăm hmư̆ arăng čŭp sur, ayŏng adơi ta đuaĭ pơdih đuaĭ pơ anai. Huĭ dah sa hrơi tơi, ta hmư̆, huĭ dah mơnit mông. Ană biă ta pô, ană čô ta pô, ƀuh kơ ta. Jing rơngiă kơnuih ƀơi ayŏng adơi plơi pla ta pô. Ƀu djơ̆ ta nao pơdih ôh, ta hmâo Ơi Adai. Ƀu djơ̆ ta mŭt sang jơnum nao ôh, ta hmâo tơlơi pơklaih. Ƀu djơ̆ ta nao pơdih ôh, arăng pap kơ ta, ta ƀu hmâo djai. Abih bang bruă djai sơsar. Abih bang bruă hăng tơlơi tơm tư̆ tơm đơr, hăng tơlơi yôm phăn ta pô. Anŭn ta klă, ta anăm hmư̆ ayŏng adơi ta ôh met wa ayŏng adơi ƀôn lan ah. Mông anai kâo hơ̆k mơak met wa ayŏng adơi ƀôn lan anih ta jĕ, yua dah hrơi anai mơ̆ng anai pơ anăp giăm hrơi anai laih. Dŏ 30 hrơi, dŏ 16 hrơi. Ta hơ̆k mơak, tar ƀar anih ta ƀuh tơlơi prăp met pran jua hur har, prăp met ngă Noel. Laih dơ̆ng hur har pran jua hmâo khăp pap ƀing ayŏng adơi plơi pla ta pơlir anai dih. Anăm hmư̆ tơlơi arăng pơčŭt kơ ta pô. Ta mơnuih Jrai, mơnuih Đê, mơnuih Bahnar, abih bang bruă ta ƀu thâo pô sam ta lơkŭt ôh. Anŭn yơh tơlơi anai kiăng kơnơ̆ng ta yua hăng tơlơi khăp pap, hăng pơlir tơdruă anai, hrơi soh ta pap anai dih, anăm pơkah phung ôh. Met wa ayŏng adơi ah, pap ñe ta ih, laih pap ñe ană plơi pla ta pô. Ră anai ta ană plơi pla ta rĭm mơnit mông ur krao. Ră anai ayŏng adơi ta lu mơnuih dŏ sang krư̆, yua hăng tơlơi tơnap tap, yua hăng jơlan ta rơbat anai. Ta khŏm nao lĕ, iâu lĕ Ơi Adai, lĕ pơdah bruă ngă. Ră anai tơm hră mơar mơi pơdah abih, mơi tui tơm brơi, mơi ƀuh. Mơi pơdah abih bang kơ tơlơi anai truh čar Mi, laih tơkăk tơlơi tổng lãnh sự Mi, laih abih bang pôl mă djă bruă, pă anih Thụy Sĩ dih, pô phrâo mă, laih lu tiểu bang, lu quốc hội pơkŏn, arăng thâo kơ tơlơi anai, arăng tŭ juă ană Jrai pơ kơ djơ̆ hĕt ta, người thượng ta. Mông anai kâo bơni abih bang ta ih, kâo hơ̆k mơak, kâo pơdah pơhiăp đŭng blŭ hmâo mơnit mông, ruai dơ̆ng met wa ayŏng adơi ƀôn lan ah.